Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Becá bec cúkuriya, mojlisor báindor dilor sáñte dua. Hár ottót añára mozlum ma bonaindor yadgiri gorim, hóbor ahori loiyum. Duniyar kúlor mazé zeggún sóiyi kolma ola musolman báiyain asé, iínolla dilor sáñte fottí ezzone dua gorim. Hás gorí hóbor ahori aní fúnodde báiyain, becá bec cúkuriya. No zanodde báiyaindóre zanai dor, no fúnodde báiyaindóre fúnai dor, no buzodde báiyaindóre buzái dor. Becá bec cúkuriya dilor sáñte. Te hás gorí ó báiyain, añára kolma oijja musolman, Allar hókum nobir torika mani di, éçe bútottún añára eggúa sóiyi Ruáingga musolman. Arkanor añára sóiyi Ruáingga musolman. Añára hár ottót Allar cúkuriyare adai goijjúm. Allar hókum nobir torikare maniyúm. Ottó mozin amol goríyum, ze ottór héniyot goríyum. Ottóre hoza no goríyum. Ó báiyain, ibá hon ottót añárattún fottí eggúa Ruáingga zatottún buzí fara foribó. Ibá ottó honnúa de yían, ottóre añárattún siní fara foribó, zani fara foribó, ze ottór héniyot gora foribó báiyain. Dehónne Mog bagiye ki gorér? Ar Mog bagi ma sáñ dito hoddúa, híine hoto dhilla hoór hotáre saiyó. Bangladecór mazé ziín sur dhahañtor gurúf asé, íine boóut lainor gúra gúra hotá hoór. Ére fuzír kemma Ruáinggare hótom goittí goittí, aijjó Ruáingga híinoré báil di de asé, bekuf banai aijjé. Ruáingga íba de héçe ére fuzír kemma bekuf bani, índilla bekufor gadár dhoilla boni eré boóri. Aijjó úñciyar no Ruáingga híin ére fuzír kemma de. Eé? Kella úñciyar no de yían añára zani. Héçe hodún gúañça dóinna hodún moloi ókkol asé, namor moloi eri. Kessú thiañ foicá diyér ar dhahañt gurúfe de asé tebele códori gorí, Ruáinggare de asé besi besi, kessú de asé mani tarare gúañça dóinnare de kessú thiañ foicá dóra dibo. Tebele códori gorí ar kessú thiañ aní tarare dóra di. Te tola tará nizam mari táke. Híinor zoriya ar hodún aman manúic asé dua. Híinor tarár uzu sai táke. Kessú adá mackor asé, kessú adá moloi asé. Híine tarár uzu sai táke. Toóu hás gorí ó báiyain, ére fuzír kemma tuáñra úñciyar ói zogói. E Kukilinggaye hoto lain diyóre hotá hoór, iínottún basibálla tuáñra hás gorí úñciyar ói zogói. Mog bagiré besi diyan sóiyi háñthi yían, ze tará niki tebele códori gorér, hé tará tebeletor zahar mazé thiañ no der manúic dedde. Mog bagiye manúic faile kúci, Ruáingga uggúare hótom gorí faille tarátti azadi hámaka faiye fán laguwa, uggúa Ruáingga hótom gorí azadi faiye fán lage tará Mogottún. Te Ruáinggare tará hótom gorédde keéngorí tebele códori gorí, yar age de asé mani Malaysia di feçaiyum buli hoói de asé, buddhu fadi di mari félai de asé, Bormar ziyólot gola di de asé. Toi ehón ki gorér? Bangladecót ziín Mog asé, ziín aró oinno decór mazé ziín Mog asé, iíne beggúne sáñt diyóre de asé, mani tará dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol toiyar gorér, kemp ókkol bañdír. Tará mone mone mongkala hádde, Moge mone mone mongkala hádde, ziín Mog bagi asé, ziín Arkanor Mog Bangladecótti faraiyoró asé, iíne hodún tará mone mone mongkala hádde, Ruáingaré átot loi añára Ruáingaré báil di añára azadi loi félaiyum. Héen hoói tará hodún mani onlainor mazé duñrer. Héçe añárar Ruáingar mafbagi ziín asé uá, síyasatdar kóla dódun mafbagir fúañti sáñt dedde, mafbagilla egirimen gorédde. Híinor zoriya tará Mog híine bol far. Moge hoto lainor gorí hotá hoódde dó taráttu aijjó gairot nuaiyér begaritta koum. E Ruáingar elómdar koum ziín asé híin eriya. Ruáingar murubbi kóladde híin. Aijjó taráttun gairot nuaiyé hoilé, eé? Aijjó faáthi tará banadde, aijjó faáthi zurai, aijjó faáthir mazé manúic dola gorédde bóle. Kukilingga tará aijjó tará thillín diya manúic. Ar nobi suinna gurúor hodún dahañt asé de híin asé tará aijjó manúic banadde bóle. Eé? Ín añára biccác gorí ni? Baijja baijja arosu banai, baijja baijja dahañtor gurúp banai fare ni? Baijja baijja jihad gorai fare ni? Jihad goijjé tará ki no siné né giyán, ende ere ekala buli táiye né háito. Jihad goijjé nizor kúciye, Allar loi wada gorí nize baze kúciye añci añci dauro jihad goijjé yíanot. Híndilla diloré de asé kuna kuinna gorí, diloré perecani gorí, dil no zade héçe bola zuri nizor hát loi zai no fare, nizor jisín héçe loi zai no fare. Dil zaurú agottún tarfore jisín zaibo de. Háiwan niki híin? Háiwan ere na lorai lorai dóri haçe, lorai lorai dóri guli mari zogora. Insán hódibare dhak háile mora aibo no ni? Insán hódibare zan hoile ó zaibo no ni? Zikká mone ikká di feçai fare no ni insán hódibare? Híba uggúa insán no ni? Lorai lorai dóri de asé mani jihad goitté di feçai fare ni? Yían sóiyi no de tolla ham. Yían fura fur nokoli de tolla, sóiyi no de tolla manúic rasta híyan bái zaito no saádde. Yían buzá furó to olattún. Ziín elómdar sáñddar kolar híinottún buzá furó to. Aijjó kintu añárar asé, añára sálikinor fúañti juáin no hon no hoór. Añára sálikinor mocara loi Arkan mazé ziyán gorá foré híyan goijjúm héen hoiyóre aijjó mocara no dór tuáñra. Tuáñra aijjó keén redi noór. Arkanor mazé mela fúrai zaitó sán no ni? Ó bolitta koum ókkol. Ki mocara goródde, ki miting goródde tuáñra aijjó? Tuáñra ottóre hoza gorí, oro ottó hoza gorí. Í hoçé faiyó tuáñra? Ze ottóre hennot goittó hoinó ni? Aijjó kin tuáñra ar sálikinor sáan no dór. Bormar mazé de asé, kene Mafbagille milto hoór, kene Yunusille milto hoór. Arkanor Ruáingga honikóle no milibó. Arkanor Ruáinggare kúciye kúciye Bormar sorkare hók dibo de. Kúciye kúci diya foribó de. Añci añci di féla foribó de Ruáinggare hók. Tuáñra eén muka faiyé de sommaze sára Bormare sibi dóri, Yunusir fuñda fuain no boni, Mafbagir fuñda fuain no boni. Nizor ar zibonoré nizor féla giya háçaiyóro ar zon fúañti kende háçaiba? Begaritta koum hálla. Aijjó kin tuáñra buzí no farór? Tuáñra buzíba de hoóñtte ar, Arkanor Ruáinggare hótom gorí félaibo né Moge? Tuáñrar bol faiyóro. Ziín e thibir lidar kualar híinor sáñt faiyóro, híinor bol fai, dhahañtor gurúfor bol fai, e Mafbagi zulúm gorí faredde. Dhahañtor gurúfe eçé udún manúic tíya goráijje, tabbe nabbe udún tíya goráijje. Basi faribá né tuáñra, basi faribá ólla né? Tuáñra hána kala Ruáingga gín fúra felór. Tuáñra ziín obuzá buzór, e obuzá modin de asé mani Ruáingga hótom ói zargói de. Moge hótom gorí faredde. Tuáñra sáñt no ditá Mok hodin, hontún hoçé zaite fattá dó no táito no ni? E Ruáingar buddí loi Moge de asé dum zulum gorí faredde. Ruáingar dhemaf besi félai duwa. Ruáingar elóm de sáñt dar hodine dhemaf besi hoiyé, tuáñra beci agottú hoiyé dhemaf besi félai buli. Tarár ahól dhemaf hín besi félaiyé Bormar kaferoré. Yá iman besi féledde. Ehón besedde iman. Te tará honódin buzón no aibó, tará zeto buzáiba buzógoi, tará bilkúl no aibó buzí. Aitó buli ehón de asé mani yá Cuiminga hoór, hámaká añárattún Mogólloi tíya foribó, mukabela gorá foribó. Toi oinno koume ki gorér, añára ki gorír? Folostinor tamacá deikkó no ni? Zattún zeddún asé, zattún zeddún tagot asé, héddún tagot baijjadde. Zattún zeddún cómbotti asé, héddún cómbotti di féledde. Eé? Ítara ho bosór agottú tin goijjé ham, hoi faro né tuáñra? Te tuáñra de no goró, tuáñra Mog bagile mili hoór, Bormá sorkar mili háiyo tokkal. Tabbe gorí gorí, nabbe gorí gorí. Maa boine lagai di di, zulum gorá bái bái. Dhahañti gorá bái. Ledargiri goijjó. Uggwatagiri goijjó, tabbegiri goijjó. Yá de asé motto Mog loi mili, Inujillo hókumot loi mili. E noiya noiya ham fala Ruáingare gorí gorí dahó tuáñra. Allar waste tuáñra gorí no faille tuáñra nizam mari táko añárar moidde. Tuáñrattún héddur tagot no tákile, tuáñrattún héddur gairot no tákile, tuáñrattún héddur imanor komzur óile, akol dhaiman no tákile, tuáñra Ruáinga mozulumoré sáñt no dile, e kafer hodinor fúañti sáñt no diyó nái hoidde. Tuáñra zettót mar Ruáinga mozulumoré zodi sáñt no dóro hoilé kafer ruziyo sáñt no diyó na. Añára serof yián hoitó saidde. Eé? Ar sále hín gorí tuáñrattú bicí zagói falla. Tuáñra kolma foijjá musolman hoddé no ni? Allar boro Allah ekin no goró. Háire asút. Eé, ottór boro ken aijjó tará no aiyyér. E ottór mazé dó tará zodi beggún ettefak óiye de asé, mani Arkanor mazé fait gorédde honnúa, Arkanor azadi loibo de keéngorí? Ze báinde fait gorér, hé báinde añára sáñt di, duniyaré añára yián sóiyi hoi buzái. Ziyán gorér Arkanor mazé ehón kafer loi mukabela ziíne gorér, iín sóiyi Ruáinga zati ókkol. Añáráre maredde dóredde duwá koume maredde añáráre. Tará tará fait gorér buli tará Bormá yá asé, Mog adde, Bormá sorkar loi maramari goré, añára Ruáinga fara furai dedde, añára Ruáingaré zulum gorédde, héen ná buzáiba tuáñra? Ó yá no, yá uite Nurullar guru sur uggúa asé uá. Héte dhíla buzá, uite dhíla buzá. Ó mazá hále Ruáinga ki mari féler Moge. Te hás gorí ó báiyain, ziín ARSA lekinor pawar no soler, zeddúror mazé Arkanor mazé, héddúror mazé tuáñra militeri hókumotor mazé góliyoró átiyar dóri zogói. Militeri de dottor mazé muka di de thaimor mazé tuáñra átiyar átot loi félo. Tuáñra yar age yó hoiyí, yá yó hoóir. Te hoiyí de yíanor mazé tuáñralla honó ekkán faida asé de no hoóidde. Gorónor mazé ziín Ruáinga koum ókkol asó, Bormar kaferor tole, iínottún jan basaibálla fóros. Jan keéngorí basai fare de, keéngorí loi basiyum de añára, yían tuáñrattún bába sinta gorá foribó. Bormaye zettót mazé tuáñrare átiyar der, e Mog koum híinoré maribálla tuáñrattún hámaká yían luwa foribó, yían gorá foribó. Toi tuáñra zodi Allar hókum nobir torika manedde musolman óile, sóiyi jane dile de asé niyotoré sák gorí zodi tuáñra átiyar dóijjong óile, yíanor mazé moille cóhid asé de. Allar dórattún basi faribá. Maa boinaindor zulumottún basibálla, maa boinaindor izzot falibálla, nizor janoré hefazot goríbálla, tuáñrattún átiyar dóra foredde híanolla. Maa boinaindor izzot falibálla. Te tuáñra hás gorí ó báiyain, nizor dilor sák gorí kuna kuina no rakí, Bormá sorkarottún átiyar dóriba de. Te tuáñrare iín ó cín goittó óiye, yar age yó hoilam. Tuáñra militerir mazé góli bade, militerir hókumotor mazé beggún Mog koum. Éçe bomó asé de ibá dá Mog. Fottí uggúa bomó éçe militerir mazé asé de iín Arkanor Mog. Arkanor mazé ziín hókumot soler. Héçe beggún Arkanor bomó ókkol, Mog ókkol. Ziín Bormá koum asé híin ofisor mazé boói táke de. Teéramor mazé ziín ofisor mazé kerani kuwala, zimmadari kuwala híin ofisot boói táke de. Zibá duñra duñri gorí héçe bomó uggúa de, íba Mog koum. Te tolla tuáñra héçe góli lomor hámaká, tuáñrattú cín gorí fara foribó de ki? Añci maáti tarár loi bukot góli, tarár hoilla gíla añti kuwár asé de yían feçor mazé híin uddúa guni fara foribó. Toi tarár fúañti dhábbira di faribá de. Sur loi zailé sur hoiyé no ni? Dhahañt loi zailé dhahañt, sur loi zailé sur, bálar loi gilé bálai, moloi loi gilé moloi, mackor loi gilé mackor. Híndilla boni fara foribó tuáñrattú militerir fúañti átiyar dóille. Tar holizar bútore hoilla hoddúr asé de híyan, añti hoddúr lamba de híyan mafi fara foribó. Ruáingare maijjum de hoi, Mogore mari diya foribó de. Añára hókkor bore Ruáingar dó maijjum hoóla foribó agottún. Añárar hókkun no manilé, nol ibátti zaré mone taré maijjum. Héen hoi bukot góli de foribó. Hotare bail dóre naidde ere hoó foribó. Te tuáñrare Moge de asé, militeri mazé asé góillo de éçe, militeri Mog ziín asé íne tuáñrare uzan salai faijjé guli. Tuáñra sini no faro de né uzan salai faijjé de guli. Tuáñrattún hétara e tin zon, tuáñra e tin zon. Híndilla fusor mazé loile híndilla kabu goré de, tunor mazé híin sinile mo tuáñrattú mari di féla foribó tarare agottún. Agottí mara baádul no ni. Te tuáñra cong gorí no faille, cing gorí no faille, te tarare maribá keéngorí? Étolla tarár añti gíla hoóñr asé de íin tuáñrattún zana foribó to. Te hás gorí ó báiyain ziín fuk céçe asó, ARSA lekin zai no fare de hé zuror mazé tuáñrattún ziín Ruáinga koum ókkol asé híinottún kúci kúci militeri átiyar luwa foribó. Kiyólla nizor zanoré héfazot goríbolla. Mog inti dár goi de Mog, yar 2012 mazé Mog dai de asé, aikká mazé fura diyé goi Ruáingare. Mondu busi de Mog dai ró de. Yá yó inti Mog zaibo de híine tuáñra híkka zaiyóre fura di félibo, sák goi fura di félibo. Hé fura furti basibálla tuáñra agottí úñciyar ói zogói. Mog hoódin hámaká daibo, incállah dua tuáñra dekíba. Tuáñrare hédin nai hoilam, Arkanoré dúi félibo Bormar sorkare. Mogottún átiyar loi féli, Mogoré buzí faijjé, Mogoré siní faijjé tará. E tará cing gorí faijjé de tolla Mog koum híinoré dur gorí félibo. Bormar sorkare Ruáingar átiyar dórai diyé de, héçe Bormar hókumot solaibálla. Kiyólla etodin obuzar mazé de asé táki Bormar hókumot. Mogore, Moge de tor mazé e tarár maa boin lagai diyé, ín ek zati koum de tolla, tarár loi mil háiye dháñ gorí. Ín Newáingor toloti mane endilla añáráre forok gorí félai de, Newáing zetodin, Aung San zetodin accíl, hétodin Ruáinga pawar accíl de. Newáinge de tor mazé átiyar dóri félaiye, hédin loti Ruáinga koumor pawar goli giyói. Hákikot gola félaiye. Hédin loti Newáing loi zedin átiyar dóijje Aung San ore mari, hédin loti eddur mazé foóñsai diya. Mog koum loi biri biri. Añára Ruáinga bóle Newáingore de asé bút no de de híyan Allah beci duccona goijjé de añára Ruáingare. Ekkuare Arkan de asé Mogor namor mazé gosá diba de, e Newáing ziba nakkaça raza asé íba. E aijja etodin baade Borma ókkol úñci óiye de, militeri koum yá úñci óiye de ekka gorí. Te yián mazé tará basi faribó de tará dekér. Ín oinno raiccor buddí diyé de óibo. Te buddí kessú faiyé de óibo. Ruáingare átiyar dóra dile, E Mok koum ziín Ruáingar zulúm gorér híin Juni cáñcor kesor mazé góli zaibói goi. Héçe híinor fúañti Ruáinga sur dhaáñt asé de híin góli zaibói goi. Toi híinottún basibálla Mok gólile gólok, Ruáinga koum tuáñra musólmanor nam di Ruáingare zulúm gorí tuáñra hála ana Juni cáñcor kesor mazé basitá. E kes yíanottún basibálla tuáñra úñciyar ói zogói, añára hoiddé. Tuáñra gom gorí nofaillé hóraf nogoijjó. Sóiyi rasta bái nozailé hóraf rasta bái nozaiyó. Zan hárai feliba tuáñra, tuáñra ar zonor zan hárot, tuáñra nize yó háraiba de yían tuáñra hoi nofaró. Eé? Are afsús. Eénken januar tuáñra. Januaré de buzé fare, gas bac hodú, are Malaysiar mazé, añára eçé Malaysiar mazé mola ókkole gas, gasóre óile buzé nofare. Kaiyú hoóde, kaiyú mati nofare, kaiyúre hoóde buzé nofare. Kaiyúre haillé yó kessú nohóibo, fura dilé kessú nohóibo. Kaiyúre mone hoó dilla gorí fare bóle. E tuáñra endilla gas basóijjó né, gasór dilla Allah. Januar bóle bono na, januar boille to januar buzé fare. Eé? Molai ehón tuáñra gasóre buzé nofare. Tuáñra gas kála boni giyói Ruáinga koum iín ettí billa idar kuára tuáñra elóm foijjó hondé noni? Elóm iín kiyólla foredde, hondé hát gorí háçaibálla elóm foredde iín? Ki hát goríbálla elóm foredde iín? Ki bizinis goríbálla, ki loiyar goríbálla, ki gorib gondhare dase maáni síkuwari kulai dibálla, ki goríbálla foijjó de honnán iín? Sur dhaáñti goríbálla foijjó de ni? Suddir háiwan ókkol januarottú kene odorbo. Te hás gorí ó báiyain, buzíbálla kucíc goró. Buzí sindí ham goró. Boiyar hondhá ottí aiyé dé héça ottí ousá do. Faní hoóikka zadde. Eé? Híkka dóri solo hén noni. Yáke tuáñra aijjó uzan dóri roiyó. Boiyar zikká iri kela uzan zaite só. Boiyare théli loi aibó noni hámaká. Tuáñra aijjó uzan dórór. Etókkal dóijjo eri uzan. Yáka uzan dóijjo na. Cúza solo na. Ar góror bútore asó de maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol. Tuáñrare becá beci úñciyari di zar. Tuáñrare yar age di úñciyari. Tuáñra de asé no zanódde né naki no fúnodde né naki no dehódde né, keén óiye tuáñrattún? Tuáñra tabbegiri félai dógoi. Ar zomidari kuárodde zomidari félai dógoi. Zomidari hone háçer né? Zomidari hín félai diri fuzir kemor mazé goile de bout zahar dikkó. Oinno decót tó dehór, zomidari zetún zetún no háçe. Eé? Tuáñra kiyólla tabbegiri gorór, kiyólla zomidari kuwalair dase hár nak, sibi dóri, sombottiri sibi dóri dase Mog bagir dalali kuwalor. Iínottún basibálla tuáñra úñciyar zogói, zomidari zodi sóoilto mone hoó, tuáñrattún zodi zomidari sóoilto mone hoó en hoilé, zettára nasíriya, zattún zettára nasé, tará Mog bagiré di féler, Mog bagi nodilé dhahañti gorí loi zargói, solor gudan loi zargói dhahañti gorí, cúnar gudan loi zargói dhahañti gorí. Eé? Ar ziín soildan asé, híinor házana lor, duandara ziín asé, híinor házana lor. Toi nojuwan tákile híin loi zargói, noóile mari féler nozaile. Toi iín tuáñra dehór noóni Arkanor bútore asó de maa boinain ókkol? Aijjó ken tuáñrar asé maáni are sálikin hoi mori nozorgói. Aijjó ken tuáñra sóiyi rasta bái zaibálla ettiyar noór, sóiyi rasta nosinór. Kessú dhahañtor gurúfor hotá dóri, kessú tuáñrar elómdar sáñddaror hotá dóri, Mog bagir sáñt diba hoór, Mog bagiré dase rasta dahái dór, Mog bagiré gór golái eror, Mog bagiré bát faní dór, Mog bagi, dhahañt bagi, Bangladecór hodún bañdor bonor Mog, iín aní Arkanor mazé golai Ruáingar zulúm gorábor. Iín kiyólla gorábor de tuáñra? Tuáñrattú ki akol dhaman nái de? Tuáñra fílinor mazé endilla jinor fílin, rakkócor fílin, endilla dhiyo forir fílin no só? Hé rakkóc ókkole forissánor fori maiyafuain dóri aníleyó thaimor bore háfele. Ek din dui dinolla bañdíre de, ek din dui dinolla ziañt diyére de. Tará hodún héçe dá fizara banaiyére héçe bútore gólaiyére. Cúndor lal fiza asé gólaiyére ne. Ar ek din dá asé thaimor bore nofailé háfele. Yíaiyó tuáñra zomidar ziín asór, Arkanor mazé ziín tabbégiri asó, tabbégiri, uggwáthagiri, tabbégiri, leidhargiri, mobbagigiri, mobbagi sáñt dódde hé báiyaindóre hoiddíya. Iín thaimor bore tuáñráre háfelibó. Moge tuáñráre thaimor bore háfelibó dode. Age gorib gondha ziín foicá óri di nofarer, ziín hétarar fúañti sáñt noder, nizor fet fala forer. Hétararé mareddíri agottú. Tuáñra zomidar ókkole namareddíri. Tuáñra tabbégiri goródde no namareddíri. Tuáñráre átollói utaráre mari féleddíri agottí. Laásor mazé tuáñráre mari féleddíri tuáñra nozano. Yián zaniyó, zindila niki rakkóce dóri aní dase cúndor lal fiza dase hoddin gólaiyére. Ar mottó thaimor uore dóri aní nofaillé íbaré háfelibó noní. Ó bolitta koum ókkol, tuáñra kafer, musolman, imanola musolman boinno de ínti dase amottó kafer ói dóro, kaferor mazé tákileyó tuáñra yar age musolman accíla. Tuáñrar biccác nái, engoi tuáñrar zodi mani kafer dase eçe mani kafer dato giliyó mari félibo tuáñrare. Kiyólla tui age musolman accíli tálla, tor nam musolman, tui kolma foijjá musolman, tui ehón kafer óile tor biccác nái. Héen hoi kafer óde laásor mazé toré mari félibo. Buzó né tuáñra Ruáingga hotá? Ruáingga engorí engorí tuáñrare buzádde. Edún midiya idar bát fani eri diyóre tuáñra engorí buzádde. Tuáñra aijjó hála nobuzór. Eé? E mogoribottú ói de tuáñra andár ói giyé de tuáñra aijjó. Ótto nofódde né, nobuzódde, nodehódde rasta. Allar waste, ziín Arkanor musolman ókkol asó, tuáñra guzori guzori hánna mori nozaiyó goi. Ar esá alikin hoçá asé, tuáñra mobbagi hoindáin aiyédde, hon buli aiyédde, hone tabbigiri gori gorédde, hone dahái dedde, hon leidhare mani indila mobbagi sáñt dito hoódde, híinoré dahái didi tuáñra úñciyar ói zogói. Tuáñrar zomidari sóilto mon táile, tuáñrar tabbigiri sóilto mon táile. Ar salikinor sáñt di Mog ókkolore loitto nodibá. Fara sári zargói dinore zaito nodibá. Fara sári zargói de Mog ín zaile goi, Ruáin cóoror mazé añçta añçta musolman asé, ínore rakíbo né? Cántir mazé Mog kaça haçi hoóide nofúno tuáñra? Ebbe 2012 gán dóro. E baggúna buhi dhoóñr Mog ókkol, e náthala Mog ókkol zai noní, aikká fura di ói de. Mondu busi domma ná fare de fura di, aikká zai fura di ói. Yá yó inti Mog ókkol zargói de híin, monni fara bái giyó hoó de fúinno tó godáiye. Híine ukká zai aró fukor cáçe zai fura di féliboi. Ruáingaré fura di féliboi, fura de de no dehó tuáñra. Ere boóut fura de de asé Mog ókkole. Iínottún basi fare fán Ruáinga koum ókkol, fottí uggúa Ruáinga basi fare fán, fottí ekzonottún úñciyar ówa foribó. Eçé ar Mog héçe zai no fare fán. Ziyánor Mog híyan táka foribó toó. Te hás gorí buzí faijjó buli acá gorír. Fottí ekzone úñciyar ói aró buzíballa kucíc goró. Eé? Tuáñra ki hoi buzáitam? Ki hábai buzáitam tuáñra? Tuáñra insán bát konó ni? Tuáñra kén aijjó Mogor, kaferor, aijjó tabbegiri, aijjó leidargiri, aijjó zomidargiri. Kiyólla kualodde? Zomidargiri no tákibo hoinno tuáñrar héçe dumbalu banai felibo, héçe tama banai felibo. Tuáñra zomidar táile híin ar salikinor mazé golai do. Muúmikká faibálla acá tákile, zodi acá nái hoilé Mog bagiré di félo. Tama moni zoggói. Zodi híin zomidari rakíbálla acá asé hoilé ar salikinot golai do. Híinor mazé sáñt do. Soilor guda Moge hái feli farer, Ruáinga hálla hái no farer. Kella gorib gondare no dibálla, tuáñra moónga moónga besibálla gólai zodi tálla loi zargói de. Híin añára zani. 2012 mazé híndilla goijjé de asé, 16, 17, 18 mazé goijjé de asé híndilla. Ruáinga ókkole. Ó mozulum maa boinain hái loi no fare de híinore moónga besibálla bóli. Yían acá félai dógoi. Dilottún yían dúi félai nela félo. Ziín asé híin borasá gorí háibálla nizor diloré sáda sidá gorí, sóiyi fakka iman loi, zattún zedún asé edún hái fúra félon, borasá gorí. Tói tuáñrar zomidari basibó de yían acá goijjó, biccác goijjó. Kolma foijjá musolman óile Allar hókum nobir torika manodde hoilé, yíanoré biccác gorí, gorib gonda maa boinain ókkol asé de híinoré borasá gorí di féliba. JCB dóri no moribá. Ledargiri kualari no moribá. Zomidari sibi dóri no moribá. Tuáñrare barbar hoiyí, boóut hoó giyé, zomidari, honó zomidari no tákibo Arkanot. Yián biccác goijjó. Ar besi kini hodún zargói de asó, fuccárottú hodún endilla besi kini Rengun gólor gói de bóle. Tui Rengun zailé basi no faribi. Híndilla fúna zadde asé. Ziín foicá ola asé, híin bóle, híin bóle besi kini oinno, ar oinno mikká zargói. Hái uan ókkol. Tottó nalai ekkón asé, endilla imanor komzur koum kén asé Ruáinga. Oinno koum híndilla dá gorí asé né? Folostinor iín dehón no ni? Zatti zedún asé, edún diyoró mori zargói de. Háire asúlle. Toi ó báiyain, bicí hoó giyé, fottí uggúa Ruáingaye tuáñrare dham mari mari bicí buzár. Sóiyi rasta ziyán asé, híyan dóri boi táko. Kiyólla tuáñra eén táijjo bálla héçe, honíkke zomidari kuwálla hái no faribá. Íin bicí lamba, tuáñra Ruáingar hálot loi lamba larái solibó de dahá zar dua. Kiyólla Ruáinga na ettefak de tálla lamba thaim lagibó. Tuáñra zodi beggún ettefak óita, barí thaimor mazé asé mani zomidari héddur mazé rakíyóre hái faittá. Sibi dóri raái faittá. Ibá sibi dóri raái fare de endilla thaim no. Kiyólla lamba thaim dahá zar de tálla. Allaye héfazot gorók. Toi tuáñra ziín niki Arkanor góror bútore asó híine tuáñra mili zuli borasá gorí hoó. Yíanor mazé faida asé. Zomidari asó de híine gorib gonda maa boinaindóre falo. Ar asá alikínor modot goró. Moge dhahañthi gorí loi zai no fare fán. Kaferor hálla hábo, ehón na kono kafer mucrikor hálla hábo de. Kiyólla hábo de kafer ókkolore? Kiyólla modot goródde? Nogóile dhahañthi gorí kiyólla loi zai fare de tuáñrattún? Tuáñra na ettefaki hon de, tuáñra sóiyi rasta no sinó de tálla, tuáñra kolma foijjá musolman, Allar hókum nobir torika no mano de tálla, tuáñrattún edún zulum gorí gorí, dhahañthi gorí gorí, Mog bagiye de mone hoó gorí loi zair goi de. Yián amol no goródde tálla. Bála bulai forók gorí, bála adde burai honnán torika yián forók gorí no faror. Honnán bura, honnán bála, honnán betorika, honnán torika. Iín forók gorí no faror no ni tuáñra? Iín forók gorí faittá bóli Mog bagi tuáñrattún dhahañthi gorí loi zai no faittó. Toi dhahañthi gorí loi zai fare de, añára komzur de, añára na ettefaki hon de tálla. Añárar bútore na ettefaki tará hoi fare dekér. Toi tará híyanti bol far. Híyanti bol baijje baijje tará de asé mani kúci ói ói de loi zai faribó. Tuáñra zodi híndilla ettefak táita, ar asá alikín tuáñrar góror mazé tákito, tuáñra farat tákito, Mog bagi híndilla dhahañthi gorí loi zai fare niki? Honó kafer? Ekzone 10 zon lorai fare de endilla honó kafer? Ruáingar fuaindóre sáan no di, Ruáingar fuaindóre bol no di, bát no di, faní no di, tuáñra asé Mog bagiré hábodde. Zettára marer tará sáñt do na. Nizor diloré bañdí félo na. Fakka fakki goró nizor imanoré. Moillé óile mora, noóile mora buli mori zai, uñth gorí dóri mori zai, no uruni. Zil gorí dóri mori zai na. Mari no faillé. Aijjó tuáñra ottóre hoza gorí félor. Te hás gorí buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor hotá beci ói giyói. Mojlisor báindottú mui maf sóm.